Hello again and welcome to Sierra Network Salone. Ɛn mi na stil Akem Takabo, di man we nɔmali kin tek una plesis when it comes to Sundays. Ɛn tide na Christmas Eve, di 24th day insay di mɔnt ɔf Disɛmba. Tumara na Christmas Day. So wi de Lumley, wi de layv, Lumley. Ɛn wi want fɔ wɛlkɔm wi ɔl on board fɔ lɛ wi ɔl kam ɛn du dis waka kwik kwik wan. Bikɔs as yusɛf de si aw Lumley chok rayt naw, wi de na di rawndabawt. Dis rod go lid wi dɔŋ to Beach Road. Dis rod go go tru dɔŋ di bich. A want fɔ wɛlkɔm wi ɔl ɛn lɛ wi ɔl shia di layv. Share the live to friends and family. Ɛn tɛl dɛn se stil Akem Takabo de ɔn di rod egen. As wi dɔn sho una aw di istan pat tan lɛk, wi dɔn sho una aw Abacha Street tan lɛk. Thought am fit se lɛ wi kam na di dɛd wɛst, lɛ wi kam Lumley ɛn lɛ wi si aw Lumley sɛf tan lɛk. Wi gɛt fɔ ɔbzav, wi gɛt fɔ ɔbzav smɔl. Wi wan wet lɛ wi bɔku smɔl. Aw una si am? So kɔl wi ɔl we kin waka dis waka. Share the live right now. Lɛ wi ɔl kam on board. Wi gɛt fɔ waka go dɔŋ Regent Road ɛn si aw pipul dɛn we de du biznɛs, aw biznɛs tan lɛk, ɛn ɔlso wi go si aw di makit sɛf tan lɛk. Udat kam fɔ kam bay fɔ mek shɔ se dɛn ebul kuk tumara fɔ Krismas. Ɛn yusɛf we de wach, yu gɛt fɔ tɛl wi o, if yusɛf dɔn go bay yu Krismas klos ɔ yu telɔ dɔn gi yu. Bɔt if di telɔ luk wan disapɔynt yu bak, wɛl, yu go mek lɛ wi no. Ɛn ɔlso, wetin yu plan fɔ pripia tumara? Wetin yu plan fɔ pripia tumara? Whether it be an African dish, European or anyone, tɛl wi. Tɛl wi lɛ wi no. Na Lumley wi de so. And it's going to 5. Going to 5 o'clock. Ɛn as yusɛf si aw bizi di ples tan lɛk, yu de si kas dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ. Dis na di trafik we de kɔmɔt na di Congo Cross ɛn de fɛn dɛn we kam Wilkinson Road, kam Lumley, ɛn sɔm man de kɔntinyu fɔ go, sɔm man de kɔntinyu fɔ go Goderich, sɔm man de kɔntinyu fɔ go na di peninsula. Sierra Network Salone de. Ɛn una yon man, stil Akem Takabo. A de egen tide ɔlso. As a tɛl una, wi gɛt fɔ muv o. Wi gɛt fɔ krɔs go na di ɔda ɛnd. As yu de si ova di ɛkstrim, na pipul we de sɛl klos, shus, na dɛn de sɛl ova. Naw wi gɛt fɔ waka da say de til wi rich dɔŋ Regent Road. Dɛn wi go ɔbzav aw di Regent Road rawndabawt sɛf tan lɛk fɔ go ɔp. Difrɛn drayv dɛn, wi go ɔbzav aw di jɔnkshɔn Talek, ɛn ɔlso wi go waka go dɔŋ bay di makit ɛn si aw pipul sɛf we kam fɔ kam bay bay fɔ mek shɔ se dɛn put fud na tebul tumara, aw dɛnsɛf de. Wi go ɔbzav ɛn si aw di makit sɛf Talek. So nɔ go ɛni say, nɔ go ɛni say. Just be rest assured and stay tuned se yu go ɛnjɔy di very best of broadcasting tide. As Samuel Emmanuel Williams se, misɛf gɛt Krismas klos ɛn fɔ go sav Gɔd Ɔlmayti tumara. Victor Sise se, "How are you, sir?" Wɛl, Victor, I'm good. Aw yusɛf de du? Keep it up. No wahala, bra. Yusɛf dɔn go tek yu Krismas klos? Tɛl wi nɔ wi no. Tɛl wi nɔ wi no if yu dɔn go tek yu Krismas klos ɔ if di telɔ luk wan mek wan kayn we. Di tɛm nɔ dɔn yet o. Rɔsh go fɛn jɔnks. Ɛn? Go fɛn rɛdi-med. Lɛ yusɛf ebul jɔyn pipul dɛn tumara. Lɛ yusɛf luk shap. Dat if di telɔ wan mek wan kayn we bay yu. Uma Okonte se, "Merry Christmas, sir." Merry Christmas to you too, Uma Okonte. Merry Christmas to you and your entire family. And also Merry Christmas to we all. And a happy and prosperous 2024. Yu dɔn shia di layv? It's Christmas Eve. Ɛn as yusɛf si aw di trafik dɔn bigin de tɛns, Lumley. Ɛn yu we no Lumley, yu go no se na say we nɔ de dɔn wit trafik biznɛs atɔl. Wi de kam krɔs. Wi de krɔs ɛn wi de go na di ɔda ɛnd. Lɛ wi si aw pipul we de du biznɛs ova yanda. Lɛ wi si aw dɛnsɛf. Thank you. As yusɛf de si nɔmɔ naw. Si pipul dɛn we de sɛl. Na in dɛn kɔl di las days. So if yu nɔ kam bay bay yet, if yu nɔ rich na ya yet, a fɔ kam nɔmɔ naw. So wi de si trɔsis, wi de si klos. Ɛn? De si yɔŋ gyal o, yɔŋ bɔy o. Ɔlman de kam fɔ kam pik am. Ɔlman de kam fɔ kam mek shɔ se i gɛt in yon Krismas klos. Wi de Lumley. Ɛn as a se, wi gɛt fɔ waka go dɔŋ smɔl. Wi de waka go dɔŋ smɔl smɔl te wi rich Regent Road ɛn wi go tinap. Wi go tinap de ɛn ɔbzav as yu de si. Ɛnitin we yu want rayt naw, i de Lumley. I de Lumley, yu de si pipul we de du biznɛs, de du dɛn biznɛs saful. Pipul dɛn we kam fɔ kam bay, de bay. Ɛn wi gɛt fɔ si aw di makit sɛf tan lɛk. Wi gɛt fɔ rich na di makit. Naw tɔn di kamɛra a bit. Naw si aw ova di ɔda ɛnd sɛf luk lɛk. It's Christmas Eve ɛn na so Lumley luk lɛk. Biznɛs de go ɔn, kwayɛt wan. Biznɛs de go ɔn, kwayɛt, kwayɛt wan. Ɛn so a se nɔmɔ, if yu telɔ wan mek wan kayn we, a fɔ rɔn kam Lumley wantɛm o. Lɛ yusɛf kam ebul gɛt yu. Si all kinds of stuff dɛn. Si dɛn de. Wi ɔlrɛdi dɔn rich Regent Road roundabout. Bɔt wi go spɛn smɔl tɛm na ya sɛf, lɛ wi si aw di roundabout sɛf luk lɛk bifo wi fɛn wi we fɔ go Juba Makit. Wi go fɛn smɔl tɛm, lɛ wi si aw di roundabout tan lɛk. Ɛn as yusɛf de si. As yusɛf de si aw tins de go. Selu Sombo se, "Good evening, Mr. Presenter." Se i de wach wi layv frɔm Kansas City, Missouri, USA. Wisɛf want fɔ wish yu a Merry Christmas. Salu Suare se favourite TV. Salu Suare, Sierra Network Salon, de tɛl wi plɛnti tɛnki. Albert Timo de wach wi frɔm USA. Albert Timo de wach wi frɔm USA. Large Banks, thanks so much. Wisɛf want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ we yu de ya wit wi. Idrisa Kabia se i de wach wi frɔm Jupiter. Wɛl, Idrisa, wi de Earth. Wi de planet Earth. Wi se wɛlkɔm. Wɛl, dis drayv, dis na di rod we de go wit yu. Na Regent Road yu de si so, if yu de Sherry Drive, Gooden Drive, yu nem dɛm, de go wit yu ɔl di we ɔp Malama, Kamayama, Pentagon. Na dis ɛnd yu go yuz fɔ go ɔp de. Ɛn Lamran Ali Jalloh se i de wach wi frɔm US. Naw wi ɔbzav smɔl, lɛ wi si aw dis jɔnkshɔn sɛf tan lɛk. As Med Sisi se i de wach wi layv frɔm Germany. Naw wi ɔbzav, as yu si, di ɔfisa gɛt vɛri bizi de tide fɔ mek shɔ se i dayrɛkt trafik. As Ibrahim se i de wach wi frɔm Kabala. Favour Samuel Smart se, "Merry Christmas to all Sierra Leoneans. I'm watching live from Liberia." Merry Christmas to you too. Delicious Cross se i de wach wi frɔm US, frɔm UK, sɔri. Musa Ali Bangura, watching you live from Qatar, and interestingly, you are presently in my area. Wɛl, a se Sierra Network Salon, na wi nɔmɔ kin du so. Ɛn Binti Kamara se i de wach wi frɔm Germany. Lamin Joanna se good evening, i de wach wi frɔm Beijing. Alusine Jalloh se i de wach wi frɔm West Wales. Mohamed Bangura se i de wach wi frɔm US, bɔt i de aks aw di kɛkɛ dɛn plɛnti pas motoka. Tide na Christmas Eve. Tumara na Christmas Day. Ɛn Christmas na a de we i celebrated all around the world. Tide, plɛnti pipul de na di strit ɔf Freetown fɔ go fɛn wetin dɛn go pripia tumara, ɛn ɔlso fɔ go fɛn Christmas klot, fɔ go fɛn dɛn lili ɛn natin. Tide na a very busy day o. Na a very busy day. As Samuel F. Kamara se, Sierra Network, una dɔn rili tray fɔ Salone. Lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd blɛs yu ɔl. Samuel, wi se plɛnti tɛnki. Lɛ wi tɔn di kamɛra smɔl as dis na di trafik we de kɔmɔt ɔl di we frɔm Peninsula, kam Goderich, Juba. Na dɛn yu de si so. Wi gɛt fɔ go na di makit o. Wi gɛt fɔ go na di makit. Wi gɛt fɔ waka smɔl. Bɔt wi jɔs wan ɔbzav aw Regent go Junction Talek. Ibrahim Khalil Nian se i de wach wi layv frɔm Istanbul. So wi ɔl we de wach, dɛn wi ɔl nɔ fɔgɛt se fɔ sɔpɔt Sierra Network Salone, wach klos bay di kɔmɛnt sɛkshɔn, yu go si sta we de de. Jɔs klik di sta. Yusɛf go ebul sɔpɔt Sierra Network Salone wit stas we go ɛp wi ɛn wi de kɔntinyu fɔ bring kam dɛn kwaliti brɔdkastin ya na yu dɔstɛp. Jɔs go na di kɔmɛnt sɛkshɔn ɛn klik di sta. Dɛn yu fala di instrɔkshɔns we de de. Ɛn dat go ebul mek Sierra Network Salone kɔntinyu fɔ du di masta sabi tin dɛn we wi de du, ɛn fɔ mek shɔ se wi sho una di difrɛn difrɛn eria dɛn insay Salone. As prɛzɛntli, wi de Lumley. Ɛn wi de Regent Road Junction prɛzɛntli. Wi de Regent Road ɛn wi stat am na Beach, di rawndabawt na Beach Road we go lid wi dɔŋ Beach Road. As Sierra Mara se i de wach wi frɔm Germany. Wi want fɔ se plɛnti tɛnki. To Fatima Toure, wi se plɛnti tɛnki fɔ di stas. Wi rili apreshiet am. Idrisa Kambia se Sierra Network, una kin de kam layv, sho wi kɔntri fil lɛk om. Emilia Boston de wach wi frɔm Homerton. John K, good evening and greetings from FFM Germany. Ishmael Kaikeba sɛf de wach wi. Rahman Barry, thank you, sir. Yusɛf se plɛnti tɛnki, sa. Abubakar Conteh se i de wach wi frɔm Casablanca. If yusɛf wan fala wetin Fatima Toure dɔn gi yusɛf wan gifters fɔ sɔpɔt Sierra Network Salone. Jɔs go na di kɔmɛnt sɛkshɔn. Yu de si a sta klos bay, dɛn yu klik am. I gɛt sɔm instrɔkshɔns we i go sho yu. Yusɛf go ebul sɔpɔt Sierra Network Salone wit stas, ɛn dis go kip wi going. Ɛn ɔlso, nɔ fɔgɛt, tɛl wi wetin yu gɛt fɔ pripia tumara. Tɛl wetin yu de pripia tumara as Benedict Dove Edwin se i de wach wi frɔm Texas. Umaru Conteh, wi se plɛnti tɛnki fɔ di stas. Wi rili apreshiet. Bello Soh se i de wach wi frɔm Spain, France. Mohammed Timbo se tɛnki, bɔs. Wɛl, wɛl, wɛl. A se ɛnitɛm frɔm naw wi go muv ɛn wi go si aw di makit sɛf tan lɛk. Wi go si aw di makit tan lɛk ɛn wi go si udat kam bay bay fɔ go pripia dilishɔs mils dɛn we famili ɛn frɛns go patek ɔf tumara, as tide na Krismas de. Aruna Jambawai se tɛnki fɔ di stas. Hassan Barry, good evening to all Sierra Leoneans in our beautiful and beloved nation. And also thank you to Sierra Network. Ɛn wi se tɛnki tu. Se i de wach wi frɔm Gaza. Mara Alpha se, "I love Sierra Network Salone." Wɛl, wi rili apreshiet as wi de kip di kɔmɛnt sɛkshɔn intɛraktiv. Wi rili apreshiet ɛn wi rili wan se tɛnks to una ɔl. Tɛnks to una ɔl. Ɛn lɛ wi kɔntinyu fɔ kip di faya bɔnin. Lɛ wi ɔl waka dis Krismas Iv waka togɛda. Lɛ wi waka dis Krismas Iv waka togɛda. Wɛl, Osman Kamara se i de rost a smɔl lam lɛg and some squares of lamb meat. God bless our nation. Sierra Leone will rise again. Osman dɔn tɛl wi. Osman dɔn tɛl wi so. Wetin yusɛf de pan pripia na yu lili kɔna? Sarona Jambawai se Didi Koroma is watching too. Wi se salute Didi Koroma. Ɛn Joseph Elogima Lai Keta se i de wach wi frɔm Monrovia. Bɔt as a se, wi de muv go dɔŋ na di makit. Wi de waka. Lɛ wi waka smɔl. Lɛ wisɛf fil di jam jam. Yusɛf we de wach, yu gɛt fɔ fil di jam jam wit wi. Lɛ wi si aw Lumley Makit tan lɛk. Ɛn lɛ wi si aw bizi di makit de. As yusɛf de si, dis na di awtsayd ɔf di makit, ɛn plɛnti pipul dɛn kam fɔ kam bay bay. Plɛnti man kam fɔ kam bay bay fɔ mek shɔ se dɛn pripia a very nice meal tumara fɔ in ɛn in famili. Wi de tek am fɔs, wi de waka go dɔŋ stret, dɛn wi tɔn. Wi de waka go dɔŋ fɔs stret ɛn wi go tɔn ɛn kam ɔp bak. Bɔt lɛ wi waka go dɔŋ fɔs stret, lɛ wi si, te go dɔŋ de. Lɛ wi si if di temporal makit sɛf we de, lɛ wi si if pipul de de. Lɛ wi si if pipul dɛn de du biznɛs de ɔ if i de ɛmti. Bɔt wi de go dɔŋ smɔl smɔl. Wi de tek am go dɔŋ smɔl smɔl ɛn si aw di Krismas Iv tan lɛk fɔ pipul dɛn. If yu jɔs de kam, nɔ go nɔsay o. Bikɔs yu dɔn mis a lɔt, ɛn wi nɔ go want fɔ lɛ yu mis ɛnitin ɛls. Wi nɔ want yu fɔ mis ɛnitin ɛls. Wi go klos bay di Juba Brij ɛn wi go tɔn kam bak bikɔs di tɛmporal makit de klos bay di Juba Brij. Dɛn Sile Hassan, wi se tɛnki fɔ di stars. Wi rili apreshiet. So yu de si fa ɛnd, si di Sengbe Pier Memorial Bridge we bin de kɔl Juba Bridge bifo, bɔt naw na Sengbe Pier Memorial Bridge. Wi go klos bay di brij ɛn sɛn yay fɔ si aw insay di tɛmporal makit de, fɔnkshɔnebul ɔ ɔlman dɔn kam na do fɔ kam gɛt in yon kota of the last sales. Wi mit ɔp tumara, we na Krismas De. Wɛl, wi nɔ si ɛnitin we de go ɔn yanda o. As John K se na Sierra Network Salone sabi. Bubakar Kamara se, "I'm still watching." Keep watching, my brother. Sidiki Kagbo, wi se tɛnki fɔ di stars. Abbas Kamara se, "Season's greetings from my side." Sorry. Wi de go bak. Wi de go bak ɛn yusɛf de si di trafik frɔm di fa. Sidiki Kagbo, wi se tɛnki fɔ di stars egen. kreb, yu si klos, difrɛn difrɛn tin dɛn. So a se nɔmɔ, udat in telɔ wan shek pa? Ɛn i rɔn kam Lumley kwik, a de wet am. Na kam sho usay fɔ bay. Ɛn? Osman Kamara, wi se plɛnti tɛnki fɔ di stas. Udat in telɔman wan shek pa? Na i kam Lumley. Na i kam bay bay. Ɔltin de, as yu si oba anda. A bay bay de apin de so. Si afbak. Ɔltin de ya. Sidiki Kargbo say, "You guys doing a great job showing us our country on Christmas Day. I always look forward to your videos." Wi se plɛnti tɛnki egen to Mista Osman fɔ di stas. Yu de si nɔmɔ naw. This is how the Lumley Market looks like on Christmas Eve, day to Christmas. Tumara na Krismas. Si dɛn wayt man ya sɛf kam fɛn am. Dɛnsɛf kam fɛn wetin dɛn go put tumara. Wɛl, wi dɔn kam bak egen at di Metro Junction. Ɛn dis tɛm arawnd, wi go fɔ krɔs. Wi krɔs, go ova na di ɔda ɛnd, ɛn wi go waka na di ɔda ɛnd we yu de si ova yanda, go waka te go ɔpsay, ɛn dɛn wi si aw de sɛf tan lɛk na di Krabtɔŋ ɛnd. Dɛn wi si aw de sɛf tan lɛk. Lɛ wi tray mek wi we. Dis na di Krabtɔŋ ɛnd. Dis ɔda ɛnd we yu de si ova yanda, Krabtɔŋ ɛnd. Dɛn kɛkɛ dɛn ya, Dɛn de go, dɛn de muv na di Godrich ɛnd, Cynthia, Bar Junction, you name it. You name it. Ɛn dis say we yu de sidɔm go lid yu fɔ go Grafton. Grafton ɛntrans yu de si so. Ɛn usay wi bin tinap? Na ova yanda, as yu de si di ɛntrans, di chɔch we de na Regent Road Junction. Solomon Moses se i de wach yu frɔm Italy, se Merry Xmas in advance. Tɛl mi wetin yu de pripia fɔ tumara. As Mista Osfriend dɔn tɛl wi se i de pan du smɔl ros ros. Wetin yusɛf de du? Ɔ yu nɔ go Makit 8? Yu nɔ rich na Makit 8, ɛnti? Nɔ wet. Lɛ yu go makit. Yu go tɛl wi leta, ɛ? Wɛl, naw waka go ɔp smɔl, lɛ wi si dis ɔda ɛnd, aw layvli dis ɔda ɛnd tan lɛk. Aw layvli dis ɔda ɛnd tan lɛk. Lɛ wi go bifo smɔl. Na dis ɔda ɛnd, yu si pipul we de chenj mɔni, strit hawkers, ɔlman de du in yon smɔl smɔl. As Baf Kulaba se i de wach wi layv frɔm Germany. Bay dis ia, frɛsh, a go de yuz am na di os. A de tɛl yu, yu nɔ go tɔk am. Mista Osfriend, wi se plɛnti tɛnki egen fɔ di stars. Wi apreshiet. Ɛn wi wish yu a Merry Christmas. Ɛn wi op di ros ros we yu de du, i ros fayn. Ɛn wisɛf de wet fɔ wi yon o. De wet fɔ wi yon. Lɛ wisɛf tes dis ros ros. Thank you, sir. We really appreciate. And we wish you and your entire family Merry Christmas and a prosperous 2024. Wɛl, wɛl. Lɛ wi kam anga na dis ɔda pɔynt. As tide na pɔynt to pɔynt, wi de muv insay Lumley. Augustine Yoma se i de wach, ɛn Gabriel Saidu se i de wach yu frɔm Ohio. Michael se i de wach wi frɔm Koidu City. Merry Christmas to you guys. Ibrahim Kui se i de wach wi frɔm Bo City. Si di rod? Dis na fɔ go dɔŋ bich. Bɔt yu no se wi bin dɔn tek una dɔŋ di bich risɛntli. Wi bin dɔn si aw di bich bars dɛn bin de kop we kɔfyu bin de. But now there is no curfew ɛn ɛvribɔdi fri fɔ go abawt in biznɛs. Yu ste se de wach mi frɔm Dallas, Texas. Dis ya we dɔn luk let, de buldoz di we. Yusuf Barry se i de wach mi frɔm Guinea-Bissau. And here is say Merry Christmas from London. Merry Christmas to you and the girl. Haruna Jambawai, i aks wi aw ifɛktiv di strit layt dɛn de. Wɛl, di strit layt dɛn nɔ de rɔn, dɛn nɔ de ɔn prɛzɛntli. Stil de ɔnda tɛst kes we di masta sabi pipul dɛn we du di instɔleshɔn, we dɛn si se, we dɛn thought it fit fɔ dɛn bigin go into ful ɔpreshɔn, dɛn dat go apin. Bɔt as Jaku kɔt ya, wi go kam ɛn sho una. Wi go kam ɛn sho. Bɔt fɔ naw, dɛn nɔ de wok prɛzɛntli, dɛn de ɔf fɔs. Susanna Abubakar, Merry Christmas from New Jersey. Tesco, Tesco, say Merry Christmas from Holland. Emmanuel Sandy, compliment of the seasons to all the viewers from Emmanuel Sandy in Koidu City. Edward Koroma se i de wach wi frɔm Belgium. Alice se i de wach wi frɔm Barcelona City. Sidiki Kamara, wi se plɛnti tɛnki fɔ di stars. We really appreciate. Kɔm ya. Lɛ wi zoom di kamɛra a bit. Lɛ wi si aw di strit ɔkas dɛn de ɔk. Ɛn Hassan Awi se i de wach wi frɔm Aberdeen Road. Mohammed Kali, compliment of the season. Lɛ wi si aw pipul kam fɔ kam bay bay. Pipul de sɛl. Tide na di las de fɔ Krismas. Si Mista Polis sɛf bizi de du in wok. Ɛn a stil de gi dis advays awt. If yu no se yu telɔ wan mek ɛni kayn we pan yu, kam Lumley. Lɛ yu kam bay sɔntin kwik kwik wan. Kwik kwik wan, ɛn lɛ yusɛf ebul shayn tumara we dɛn se Krismas. Wɛl, wi want fɔ se plɛnti tɛnki to di wan dɛn ɔl we dɔn sɛn in di stars, ɛn wi op se as wi ɔl de wach, lɛ wi ɔl nɔ fɔgɛt fɔ sɛn in stars fɔ sɔpɔt Sierra Network Salone. Tumara Krismas o. Ɛn wi de ya fɔ sho yu aw Lumley talɛp on the eve of Christmas. As wi dɔn go pɔynt to pɔynt, wi dɔn go dɔŋ na di makit. Wi dɔn sho yu aw di makit talɛp. Wi dɔn go dɔŋ Sengbe Pier Bridge, wi dɔn sho yu. Wi dɔn go Regent Road Junction, wi dɔn sho yu. Wi dɔn sho yu Grafton Junction. Ɛn naw, wi de ya. Wi de ɔbzav aw di trafik de go. Ɛn wi gɛt fɔ waka go ɔp say bak. Wi gɛt fɔ waka go ɔp. Ɛn na de dis waka go kam to an ɛnd. Bɔt wi want lɛ wi du a kwik wan. Wi want lɛ wi ɔl du a kwik wan. Lɛ wi ɔl sɛn in wi Christmas stars. Lɛ wi ɔl sɛn in wi Christmas stars. Lɛ wi si aw mɛni pipul go sɛn in di Christmas stars. As tide na di eve of Christmas. Ɛn wi dɔn sho yu aw di eastern part of Freetown tulɛk, Lumley na di wɛst. As yu si oba yanda, yu si ɛvribɔdi bizi. Ɛvribɔdi de tro di las days. Bakish, aka Christo, say thank you for making me see Salone by camera today. Bokari Conte se Merry Christmas, de wach wi frɔm Algeria. Mohammed Lennox Conte se de wach wi layv frɔm Lumley. Wɛl, Mohammed, no wahala, sa. Malik Malik se Merry Christmas from Saudi Arabia. Lɛ wi waka smɔl. Lɛ wi muv ɛn go ɔp sayd smɔl ɛn lɛ wi si aw ɔp sayd sɛf tan. Wi go krɔs. Bɔt Freetown we yu de krɔs, di bayk dɛn na ɔlsay. Tide na Krismas Iv. As yu si nɔmɔ naw. As yu si aw bizi Lumley tan lɛk, ɛnisay yu bɔs, biznɛs de tek ples. Dis yɔŋ man insɛf gɛt in yon tebul. As wi de muv, wi want fɔ si di Krismas stars dɛn de fɔdɔm. Wi want si di Krismas stars dɛn de fɔdɔm. Ɛnti? Wi bin dɔn sho una. Wi bin dɔn sho una di overhead footbridge. Wɛl, Sidiki Kamara, wi se tɛnki fɔ di stars. fon, Infinix 100 fon fɔ rizonebul prayz. Wi gɛt di Vodafone 100 fon, we na di big fon, i13 Pro Max, we di wetman dɛn bil am, dɛn di iPhone 13 Pro Max. Di kamɛra i vɛri klin. Wi de sɛl am. Wi de ɔp say naw. Wi de ɔp. If yu wan mek yu we fɔ go Wilkinson Road, fɔ go Sport Road, bɔt wi gɛt fɔ krɔs. Gɛt fɔ krɔs ova di ɔda ɛnd ɛn si aw di trafik tan lɛk. As a se, wi dɔn waka tide Lumley o, ɛn? Wi dɔn muv arawnd, wi dɔn sho yu aw Lumley tan lɛk on a Christmas Eve. Abdul Ture se i de wach wi layv frɔm London. Ture se i de wach wi layv frɔm London. Skanu Sheku se, "Nice job, brɔda." Wɛl, na so di trafik dɔn bigin dis ivin. Wi dɔn tek yu ɔl di we. Wi dɔn muv wit yu plɛnti say dɛn na Lumley tide. Sken Falamara se i de wach wi layv frɔm Greece. Yalo Road se frɔm Philly. Wi go tek am wan mɔ egen. Wi de waka de, de. Wi de waka smɔl smɔl ɛn rich dɔŋ. So mi de jisnɔ naw ɛn wi tinap de fɔ a wayl ɛn wi go se tata. So a de tɛl yu, ɛnitin yu want, kam chɛk na Lumley. Yu de gɛt am. Ɛn wi op se as wi de waka de go dɔŋ smɔl smɔl, wi go si di Krismas stars dɛn de fɔdɔm. Yu dɔn bay pawch, yu dɔn bay fon, dɔn glas protɛkt. No, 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 no. We don do am. Sa se Lumley, siti we nɔ de slip. Ɛnitin yu nid, jɔs kam Lumley. Yu de gɛt am. Wɛl, na so wi stat so. Ɛn wi dɔn kam ya bak. Wi dɔn kam ya bak. Ɛn as na ya wi stat, na ya wi dɛfinitli go ɛnd di waka. Na ya wi go dɛfinitli ɛnd di waka. Ɛn wi go go tru kɔmɛnt dɛn, ɛn wi go tinap ya fɔ a wayl. As Joe Raymond se i de wach wi frɔm New Jersey. Job well done. Good Luck Ibrahim se happy Christmas, sweet Salone. Abdul Ture, I wish Lumley Main Street will continue clean, like the way I'm seeing it now. Wi se plɛnti tɛnki fɔ dat. Noah M. Monday se, "Thank you, bro. I'm doing great. You are doing great things from us. I'm watching you live from UAE." Almami Bai Kamara se, "Merry Christmas to all my Lumley family and friends." Yes, sir. Yes, sir. Mr. Kamara. Oh, yeah. Kamara. Wow. Yes, sir. And Alhaji Ibrahim Jalloh se, "Watching you live from Kuwait." Sidiki Kagbo se, "My wife Andrea and I wishes everyone a Merry Christmas and thank you, Sierra Network." Wisɛf want fɔ wish una ɔl Merry Christmas ɛn wi want fɔ tɛl una Plɛnti, plɛnti tɛnki. Plɛnti, plɛnti tɛnki. We wi ɔl dɔn stat dis waka togɛda. Wi dɔn si aw di trafik de muv. Wi dɔn go dɔng na di makit. Wi dɔn si aw pipul de bay fudstɔf, ɛn ɔlso wi dɔn si pipul dɛn we de sɛl klos, krep, slipas, to name a few. Wi dɔn si aw biznɛs rili de apin, sɔri. Na Lumley, as tide na di iv to Krismas. Ɛn wi dɔn tek yu tek go rayt dɔŋ Sengbe Piɛ Brij, we na Juba Brij. Wi dɔn sho yu aw i de tan lɛk, ɛn wi dɔn kam ɔp, wi dɔn go rawnd, ɛn wi dɔn kam ya bak. Wi dɔn kam ya bak. Ɛn wi want fɔ se plɛnti tɛnki to wi ɔl we dɔn kɔmɛnt, wi ɔl we dɔn sɛn in kɔmɛnt dɛn, wi ɔl we dɔn kip di kɔmɛnt sɛkshɔn intɛraktiv, ɛn wi ɔl we dɔn sɔpɔt Yara Network Salone wit stas. Wi rili apreshiet ɛn wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki. And from the desk of Sierra Network Salone, wi want fɔ wish each and every one of wi ɔl Merry Christmas and a happy and a prosperous New Year. Ɛn wi op se ɔl wi prea dɛn, ɔl wetin wi dɔn de wish fɔ insay 2023, we wi nɔ si yet, bɔt opfuli wi pre dat wi go si am bifo 2023 dɔn. Ɛn wi wish se 2024 go bi a bɛtɛ ia fɔ wi ɔl ɛn fɔ di kɔntri as a whole. Yɛ, i kin at fɔ nɛ wi se gudbay. I kin rili at. Bɔt bifo wi kin go, wi no se wi kin lɛf wisɛf wit sɔm wayz wɔd. Ɛn fɔ naw, wi ɔl no se Salon na wi ɔl yon. Na wi ɔl fɔ kam togɛda fɔ mek Salon bi di Salon we wi want am fɔ bi, regardless of say we yu kɔmɔt, yu ethnic group, yu region, but we are all Sierra Leoneans, so mek wi nɔ de fɔgɛt dat de. And it's hard to say goodbye, but as the saying kin nɔmali go se, tɛl adu na tin we nɔ de las fɔɛva. I bad, i bad te, wan pɔsin mɔs drɔ in an. Ɛn na ya a go drɔ mi an, bɔt a go rid sɔm kɔmɛnt bifo ɛva a drɔ mi an. As Annie Jones se, "Merry Christmas to my family in Bo and Makeni. I love you all." Wɛl, wi op se una dɔn yɛri dat de. Annie Josie de wish una ɔl Merry, Merry Christmas. Ɛn i wan lɛ una no se i lɛk una ɔl. Edmond Karim se, "Merry Christmas to all my Kailahun family and friends." Na di wɔd dat to Kailahun. Edmond Karim de wish una Merry Christmas, ɛn i wan lɛ unasɛf no se i lɛk una ɔl. Ɛn Annie Josie egen se, "Merry Christmas to all my family in Africa." Matakabia Ibrahim Akem se, "Some of we decided fɔ kam na Tunisia fɔ Krismas dis ia. Plen tikɛt fɔ Salon tu ɛkspɛnsiv." Wɛl, a de luk fɔwɔd fɔ wach Explore wit Guy Pule on YouTube. Merry Christmas, my lovely Tigi Pule. Wɛl, Mista Tigi Pule, na di wɔd dat. Samuel Tista se, "Merry Christmas to ɔl mi Salon brɔda ɛn sista dɛn." Wɛl, Elizabeth Bankole, i tan lɛk yu dɔn kam kwik, bɔt yu go wach am leta. Oke. Joe Raymond se i wach wi layv frɔm New Jersey. Wɛl, wi want fɔ se plɛnti tɛnki to una ɔl. Yu we kɔmɛnt, yu we layk, yu we shia, ɛn yu we sɛn in stas fɔ sɔpɔt Sierra Network Salone, ɛn yu we blant sɛn in stas fɔ sɔpɔt Sierra Network Salone. Wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki to una ɔl. Ɛn it's hard fɔ no we wi kin go, bɔt na so wi go lɛf una. Mi, Sila Keita Kargbo, na so a go lɛf wi ɔl. Ɛn Mohamed Koroma, fɔ se plɛnti tɛnki fɔ di stas. Wɛl, i tan lɛk as a wan go, na so a si di Krismas stas dɛn de fɔdɔm. Wɛl, naw a wet smɔl. Naw a wet smɔl, naw a si. A no se bifo a go tɛl gudbay, wi go dɔn gɛt mɔ Krismas stas dɛn we dɔn fɔdɔm. Aw una si am? Ple, rayt? As Ahmed Kid Sila se, "Thank you, my brother." As Don Sile Hassan se, "Merry Christmas to my Chapel Island people." Ɛn Josie, wi se plɛnti tɛnki fɔ di stas. Wi rili apreshiet. Ɛn wɛl, Jenkoba se naw a wet smɔl. Se i rili de ɛnjɔy di layf. Wɛl, Jenkoba, a go wet smɔl, sa. A go wet smɔl, sa. Ahmed Kid Sila, wi se plɛnti tɛnki fɔ di stas. Ɛn Kamara Kadiatu, a de gɛt yu layv frɔm Lebanon. Ahmed Bangura, ISN TV, I'm watching live from Germany. Wan fɔ se salut to yu, Samuel Kweku Bright. Wi se salut. Na so Lumley tan lɛk on the eve of Christmas. As wi dɔn tek yu difrɛn difrɛn pɔynt dɛn, difrɛn jɔynt dɛn, ɛn usay wi stat, na de wi kam tinap so bak. As dis rod go lid yu go dɔŋ di bich, ɛn dis rod go lid yu go Goderich Peninsula, ɛn dis rod go lid yu go Spur Road, Wilkinson Road. Ɛn lɛ wi pɔynt di kamɛra dɔŋsay smɔl, lɛ yu si aw biznɛs de go na Lumley. As a de ɔlwez de se, if yu telɔ wan mek stayl pan yu, rɔn kam Lumley o. Lɛ yu kam bay bay wantɛm, bikɔs Lumley, ɛnitin yu want, yu go gɛt. Ɛn SB Thompson se i de wach wi layv frɔm Coventry, UK. Ketakura Deka se, "Happy holidays to you and all my people in Mama Salone." So plɛnti tɛnki fɔ di stas. Se happy holidays too. Ahmed Sila se, "Thank you again. For us have not been here for 17 years." Wɛl, wi op se yu go kam wan de by the grace of God. Gabriel Cartel, "Home sweet home." Ami Josie se, "Home is sweet Lumley." dɔn chenj. Rogatu Sesay, I'm watching you from USA. Home sweet home. Matthew Ambrose se i de wach wi frɔm UK. Abbas Sanoloko se i de wach wi frɔm Lompawa, Salone. Matthew Ambrose se i mis Salone. Wɛl, Jacoba se i de wach wi frɔm Switzerland. Aminata Sanusi se i de wach wi frɔm Gambia. Ned Rodney Junior se i de wach wi frɔm Germany. Kamara Kariatu se, "Thank you very much, dear, for me to see sweet Mama Salone live again. I really appreciate your work." I really appreciate your work. Ɛn se i de mis di motherland. Sheku Sheriff se i de wach wi frɔm Minnesota, USA. Kadi Toka se i de wach wi frɔm USA. Jalo Omar Abdul se i de wach wi frɔm Liberia. Ɛn Sheku Sako Junior se i de wach wi frɔm Kuwait City. Gadon Ba se i de wach wi frɔm Bedford Town, UK. Gadon Ba, long time, sir. Peter se i de wach wi frɔm Afghanistan. Annie Josie se, "No place like home. Pray that God will continue to bring us together." Samuel Sila se, "One day my brother will be there and I want to meet my Sierra Leone beautiful girls. I miss my country truly." Wɛl, ɔlman gɛt wetin i de mis. Gelito Wonka se i de wach wi frɔm France. Aminata de wach wi frɔm Lebanon. Eva Johnson, long time. Christopher and Mia se, "Good evening from Kenema." Wisdom Barry, Dubai. Wɛl, in ɛni kayn we, wi want fɔ se plɛnti tɛnki to wi ɔl we dɔn de ɔn wit wi, ɛn wi go de kam ɔn tɛm to tɛm fɔ de sho una as di festive period de go bay. Wi gɛt fɔ de sho una difrɛn difrɛn say as wi bin sho una aw di eastern pat bin tan lɛk, ɛn naw wi de Lumley, ɛn wi dɔn sho una difrɛn say dɛn na Lumley, ɛn wi dɔn sho una aw di makit tan lɛk, aw pipul dɛn we dɛn de hawk di strit, we dɛn de sɛl klos ɛn ɔda difrɛn tin dɛn tan lɛk, aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn, aw di ples crowdy, aw ɛvritin apin tide, as tide na di eve to Krismas. Na ya a go se tata. Ɛn a want fɔ tɛl wi ɔl tɛnki. A wan fɔ tɛl wi ɔl tɛnki. Fɔ tɛl wi ɔl tɛnki. Yɛ, Sidiki Kargbo, definitely. Program fɔ de sho una aw di festive period de go ɔn. Program fɔ de sho una. Wi de ya. Jɔs ste glu to yu skrin, ɛn as yu kam, yusɛf go no se Sierra Network Salone dɔn kam ɔn. Sote wi go mit bak ɛni ɔda say we di kamɛra go apia. Na so a wan se tata, ɛn a wan fɔ wish yu ɔl happy Christmas and a prosperous 2024. Stay blessed and have a nice day. Tata.